Ai Taata, ntukuramya, ntukukugiza, ntukusiima habw'oburungi n'obukuru bwawe, ntukusiima habw'embabazi zaawe. Taata, ekiro kya hati ntusaba, twine enjara yawe Mukama, ntukwetaaga ai Yesu, twirize haihi naiwe Mukama w'abakama. Emyoyo yaitu ine enjara yawe, Mukama emitima yaitu nekwetaaga ekiro kya hati ai Yesu, tubungire Mukama w'abakama, tubungire otwihe mu biina ebiturumu Mukama, Otuleete haihi naiwe omu ibara lya Yesu. Tufoole baana baawe Mukama w'abakama. Tufoole baana abakuhurra omu ibara lya Yesu. Twine enjara yaawe Mukama. Twijuze omwoyo waawe ekiro kya hati ai Yesu. Twijuze ekigambo kyawe Mukama. Twijuze enjara n'iroho ey'ekigambo kyawe. Obu turaimuka Mukama w'abakama, leka tutekerezeeho kukukugiza. Leka tutekerezeeho kukunyumiza. Leka tutekerezeeho nk'oku turasiima ibara lyawe, nk'oku turakora eby'ogonza, ai Taata. Ekiro kya hati, Mukama w'abakama, twirize haihi naiwe. Omwoyo Arukwera, Mukama, ijura buli muntu weena ow'akusaba ekiro kya hati, ow'akusaba nanye, Mukama wange. Twijule Mwoyo Arukwera, twijule Mwoyo Arukwera, ijura ebitekerezo byaitu, ijura akanwa kaitu, ijura emitima yaitu. Ijura Mukama ebintu ebitukutekereza omu ibara lya Yesu. Tufoole yekaru yawe ekiro kyati. Tufoole yekaru yawe Omwoyo Arukwera. Twijuze n'amaani gawe Mukama. Twijuze n'ekitinisa kyawe ai Yesu. Obu turarubata Mukama, turubatire mu mihanda yawe. Turubatire mu mihanda eyi waragiire. Turubatire mu biragiro byawe. Turubatire mu kugonza kwawe. Mwoyo Arukwera Mukama, Ijura obwomeezi bwaitu ekiro kyati. Ijura amaka gaitu omu ibara lya Yesu. Ijura emirimo yaitu Mukama w'abakama. Ijura ebigambo byaitu ai Yesu. Leka ebigambo byaitu Mukama n'entekereza y'emitima yaitu ebe egi ey'okukugiza, ebe egi ey'okukusemeza Mukama wange. Leka ebigambo byaitu n'entekereza y'emitima yaitu Ekusemeze Mukama wange. Webale habw'ekiro kyati Mukama w'abakama. Webale habwokuba notugonza. Tokugonza tufe baitu nogonza twomeere tube naiwe ebiro n'ebiro Mukama w'abakama. Tuganyire ai Yesu. Obu turaaba turubatiire emihanda ey'okufa, tuganyire Mukama w'abakama. Nambere tuba turubatiire emihanda ey'okuhwerekerra, tuganyire ai Yesu. Obu tugozere ebintu ebitakusemeza ibara lyawe, Mukama ekiro kyati tugarre. Mukama ekiro kyati tugarre haihi naiwe. Mukama ekiro kyati twijule omwoyo wawe. Seesa omurro gwawe obwomezi bwaitu Mukama, tusobole okuba bantu abakukugiza ibara lyawe. Mukama tusobole okukujwera omusana omu ibara lya Yesu. Leka tube bantu Mukama abakujwa omusana gwawe Mukama wabakama. Ntukusiima ntukukugiza. Ntukuhereza ekitiinisa ai Yesu. Ntukusiima habwokuba Mukama, enjara eyeri mu mwoyo gwaitu ekiro kyati, nogiijuza Mukama, okuraba mu Mwoyo wawe Arukwera, okuraba mu magita gawe Mukama, okuraba mu kigambo kyawe ai Yesu. Mukama ntukusiima ntukukugiza. Abantu obu baraturora Mukama, bararora ekitiinisa kyawe. Abantu obu barahurra ebigambo byaitu, bararora ekitiinisa kyawe Mukama, barahurra engonzi zawe ezigererra kuruga mu bwomeezi bwaitu. Mukama ntukusiima, ntukuramya, ntukukugiza, ntukuha ekitiinisa ai Yesu. Leka obwomeezi bwaitu bufooke yekaru yawe. Leka obwomeezi bwaitu bufooke yekaru yawe ekiro kyati Mukama. Ntukusiima ai Yesu habwokuba kuruga ekiro kyati noturubasiza mu businguzi omu ibara lya Yesu. Okuruga ekiro kyati Noturubasiza mu businguzi omu ibara lya Yesu. Notwihayo hoona ahatukwamiire. Mukama ebibi ebitubaire turumu nobitumaraho ekiro kyahati. Notujuura ebijwaro ebijunzire, ebijwaro ebitasemiire, kandi notujweka ebijwaro Mukama, ebijwaro eby'okuhikirra, ebijwaro eby'omuhimbo, ebijwaro eby'obusinguzi omu ibara lya Yesu. Mukama ntukusiima. Habwokuba itwe n'abagenzi baitu nitwija kurora ekitiinisa kya Ruhanga, nitwija kurora ekitiinisa kya Ruhanga. Yesu okagamba, obu muraikiriza ebintu binu, murarora ekitiinisa kya Ruhanga. Taata, nitukwikiriza. Nitukwikiriza Mukama, ngu entegeka ezi oine ha bwomeezi bwaitu, ntegeka nungi, ntegeka z'okutwimukya. Kandi habwokuba nitwikiriza Mukama, nitwija kurora ekitiinisa kyawe, nitwija kurora enjura ey'okuhikirra kwawe, nitwija kurora enjura ey'obusinguzi Mukama, ey'okwija ha bwomeezi bwaitu. Omu ibara lya Yesu, nyumizibwa oheebwe ekitiinisa Mukama w'abakama. Ekiro kyati nitukusiima habwokuba Mukama amaziga gaitu nogasiimuura ekiro kyati kandi notuhamu oku, e, Mukama engonzi notuhamu obusinguzi omu ibara lya Yesu. Nambere tubaire niturora Mukama nosiimuura amaziga Mukama e, Okujaguza okuraruga mu bwomeezi bwaitu Mukama, kwija kuba kw'obusinguzi omu ibara lya Yesu. Nitwija kuteera enduuru ey'obusinguzi, nitwija kujaguza mu businguzi habwokuba otuhaire obusinguzi Mukama mu byona ebikwatagana n'obwomeezi bwaitu. Emyoyo yaitu esingwire omu ibara lya Yesu, emibiri yaitu esingwire mu ibara lya Yesu, obwomeezi bwaitu busingwire omu ibara lya Yesu. Emitima yaitu esingwire Mukama wange, entekereza yaitu esingwire omu ibara lya Yesu. Tutuli hansi, tuli haiguru honka mu ibara lya Yesu. Baibuli negamba twikaliire omu biikaro ebya haiguru na Kristo Yesu. Mukama ekiro kyati twizire nituwikiriza ngu Mukama notugirra embabazi omu ibara lya Yesu, notwihayo hoona hatulemiire, notwihayo hoona hatulemeriirwe omu ibara lya Yesu, notuteraniza n'abo Mukama abaine obusinguzi. Mukama webale habw'ekiro kyati. Mukama webale habw'embabazi zaawe. Mukama webale habw'okutugonza. Mukama webale habw'okutwimukya. Mukama webale habw'okutugarra buhyaka. Mukama webale habw'okutwijuza omuhimbo. Mukama webale habw'okutwijuza obusinguzi. Tusingwire omu bintu ebiroho ebya ebya sente. Tusingwire omu mirimo yaitu. Tusingwire Mukama mu byona ebibaire nibiturumba. Mukama nitwikiriza tusingwire emisango yoona ebaire etwetoroire, tugisingwire omu ibara lya Yesu. Obutamanya obutubaire butwetoroire tubusingwire omu ibara lya Yesu. Mukama tuli b'amaani n'okukiraho, tuli basinguzi n'okukiraho omu ibara lya Yesu. Kuruga ekiro kya hati Mukama ntwerorra mu maiso gaawe, ntwerora nk'oku iwe okuturora, kandi Mukama n'oturoramu obusinguzi, Mukama n'oturora nk'abaana baawe. Mukama webale, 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 webale habwa byona ebi okozere, webale habw'okutwimukya, webale habw'okutugarra buhyaka, webale habw'okutuha omugisa, webale Mukama w'abakama, habwokuba ababaire batamanyirwe, ekiro kyati Mukama n'obaimukya, n'obaihayo omu biikaro eby'obutamanywa, kandi n'obateeka ha mutindo ogw'amaani, abantu boona bararora bamanye ngu oli Ruhanga w'amaani. Webale Mwoyo Arukwera, webale ow'embabazi, webale ai Yesu, webale habw'okutugonza, webale habw'okutwimukya, Webale Mukama wabakama, ibara lyawe linyumizibwe, ibara lyawe lihebwe ekitinisa. Haleluya! Busaho orukwingana Yesu, busaho orukwingana Taata, busaho orukwingana iwe entale ya Buyudaya. Ekiro kyatu nobubura, kandi obwokububura, ebizibu byaitu byona nibiraranga omu ibara lya Yesu. Entale ya Buyudaya bubura, ekiro kyati ababaire mbatucwera omusango bararange omu ibara lya Yesu. Mwoyo Arukwera, Turwanirre ekiro kya hati, turwanirre omu kubaho kwawe, tuhe okubaho kwawe omu ibara lya Yesu, tusweke obusinge bwawe, tusweke twetorooze omuhimbo gwawe Mwoyo Arukwera, twetorooze okumanya, twetorooze amagezi, twetorooze okwetegereza, twetorooze Mukama obusinguzi ai Mwoyo Arukwera. Nitukusiima habwokuba ekiro kya hati tusingwire, nitukiraho n'abasinguzi omu ibara lya Yesu. Omu mirimo y'emikono yaitu tusingwire omu ibara lya Yesu. Omu nganda zaitu tusingwire omu ibara lya Yesu. Omu nkoragana zaitu zoona tusingwire omu ibara lya Yesu. Mukama omu buswere bwaitu tusingwire omu ibara lya Yesu. Mukama omu baana baitu tusingwire omu ibara lya Yesu. Amaka gaitu ogafaire maka g'obusinge, amaka gaitu ogafaire maka g'omuhimbo, amaka gaitu ogafaire maka agakwimukya ibara lya Yesu. Webale Mwoyo Arukwera, webale habw'engonzi zaawe. Ekiro kya hati nturagura tutisingwire omu ibara lya Yesu. Ekigambo kyawe niyo tabaaza ha bigere byaitu. Mukama tuhe embabazi okusoma ekigambo nyenkyakara na rwebagyo buli kiro Mukama wange. Tuhe enjara y'ekigambo kyawe, tuhe enjara y'okuhikirra, tuhe enjara y'okukumanya. Ibara lyawe linyumizibwe lihebwe ekitiinisa. Binu byona nitusiima kuraba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.